Ацы къуыри нӕ республикӕ банысан кодта йӕ сырӕзты дыууын фараст азы бон. Бон раздӕр нӕ национ символикӕтӕй иу, паддзахадон тырысайы боны цытӕн райдыдтой мадзӕлттӕ. Республикӕ йӕ цины бӕрӕгбонмӕ райста бирӕнымӕц уазджыты хӕларадон паддзахадтӕй. Развӕлгъау цы делегацитӕ ӕрцыд, уыдоны хсӕн уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы Луганскмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты делегацитӕ. Паддзахады салаӕгимӕ фембӕлыны фӕстӕ уыдон фӕуазӕг сты закондӕттӕг органмӕ. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан хъармгаст у загъта уазджытӕн. Фыццаг рады фембӕлд арӕнгӕрон хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы хистӕр Алексей Филатовыл. Паддзахадон тырысайы ӕмӕ республикӕйы бӕрӕгбонимӕ парламенты сӕрдар йӕ юбилейон райгуырӕн бон кӕй нысан кодта, уый тыххӕй иста дывӕр арфӕйы ныхӕстӕ цы делегацитыл ӕмбӕлд, уыдонӕй. Огромная благодарность за то внимание, которое есть с вашей стороны к Республике Южная Осетия. Свидетелями тому сегодняшний ваш приезд в Республику Южная Осетия по случаю празднования Дня Республики, Дня государственного флага. Это для народа республики, конечно же, означает очень многое. Это внимание со стороны нашего стратегического партнера Российской Федерации ко всем проблемам, ко всем новшествам, ко всему хорошему, что происходит в Южной Осетии. И, конечно, не без помощи Российской Федерации. Это действительно знаменательная дата в современной истории Южной Осетии. Конечно, я не мог не воспользоваться этой возможностью, чтобы также попросить о встрече с вами, с руководством парламента. Во-первых, хотелось сегодня еще очень хороший повод. Хотелось поздравить искренне с юбилеем, пожелать вам крепкого здоровья, благополучия, новых успехов на таком ответственном посту, на благо и Республики Южная Осетия, и дальнейшего развития отношений между нашими странами. Фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдӕуыд кусӕгон фарстытыл дӕр. Тадтаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ закондӕттӕг органы ӕргом здӕхт у ӕппӕт закондӕттынадон базӕ Уӕрӕсейы Федерацийы барадимӕ сынгӕс кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы делегаци йӕхидыгӕй зӕрдӕ бавӕрдта ӕхсӕнпартион ӕмӕ ӕхсӕнфракцион архайд рӕзын кӕнынӕй дӕр. Нӕ парламентмӕ фӕуазӕг Луганскы Адӕмон Республикӕйы делегаци дӕр йӕ сӕргълӕууӕг Луганскы Адӕмон Советы закондӕттынадон комитеты сӕргълӕууӕг Денис Колесников. Тадтаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ кӕддӕриддӕр стыр ӕхсызгонӕй райсы луганскаг коллегӕты, зӕгъгӕ, бындур цы хъӕрмуд ахастытӕн ӕвӕрд ӕрцыд, уыдон дарддӕр дӕр кӕндзысты фидаргонд. У нас почти общая история и, наверное, общее будущее тоже будет такое же. Народ Южной Осетии вот уже в течение 11 лет живет в мире, уже не боимся за своих детей, за своих граждан. И я надеюсь, что у вас тоже этот мир, который там, относительный мир, который есть у вас, тоже перейдет в фазу признания вашей республики. И мы уверены, что именно по таким праздникам мы будем ездить друг к другу и поздравлять. Хуссар Ирыстонмӕ цӕуӕм куыд нӕхи бӕстӕмӕ, афтӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Денис Колесников. Зӕгъгӕ, цы темпытӕй рӕзы Хуссар Ирыстон, уымӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы рӕсугъд фидӕн. Мы прекрасно знаем, что красная линия вашего флага – это сила, честь и отвага. Я с каждым приездом утверждаюсь в этом. И я хочу сказать, что День Республики – это праздник каждого жителя, а каждый житель – это и есть государство. Конечно же, хочется пожелать всем семьям благополучия. Я уверен, что такими темпами, такими успехами вы добьетесь намеченных целей. И, конечно же, с праздником всю Южную Осетию. Фембӕлд ахицӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн сӕ бакодтой фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ. Донецкы Адӕмон Советы депутатты къорд ӕмӕ Донбассы хӕстон архайдтыты фӕцӕфуӕвӕг хъайтартӕ уыдысты закондӕттӕг органы радон уазджытӕ. Делегацийы сконды уыд Хуссар Ирыстоны фӕцӕфуӕвджыты фонды сӕргълӕууӕг Плиты Мадинӕ дӕр. Тадтаты Алан стыр ӕхсызгонӕй банысан кодта Донецкы делегацийы сконды кӕй ис хӕстон архайдтыты хъайтартӕ. Загъта сын хъармгас цу ӕмӕ бузныджы ныхӕст. Мы все свидетели тому, что государственный флаг Осетии с первых дней конфликта в Донбассе, он присутствует именно и присутствует у наших ребят, добровольцев, ополченцев, которые с честью несут этот флаг именно по защите мирного населения, именно по восстановлению справедливости на Донецкой земле, так и Луганской земле. И я уверен, что те добровольцы, которые и на сегодняшний день, с первых дней и по сегодняшний день находятся В Донецкой Народной Республике, в Луганской Народной Республике, они дальше будут с честью нести этот флаг, флаг государства Алания, Республики Южная Осетия. И никаких сомнений в этом нет, и что и в дальнейшем, уже в становлении мирной республики Донецкой, Луганской, эти же ребята будут способствовать всему, делать все от них зависящее, чтобы народ Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики уже мог созидать, строиться. Донецкы делегацийы цӕуӕг депутат Ринат Билялов йӕ коллегӕты номӕй бузныг загъта Тадтаты Аланӕн ахӕм хъӕрмуд химӕрайсты тыххӕй. Стыр кадимӕ банысан кодта, Хуссар Ирыстон сӕ зын рӕстӕджы сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыд ӕмӕ сын сӕ рыст кӕй адих кодта, уый. Хочу выразить благодарность, что вы нашли время встретиться с нашей делегацией, с ребятами, боевыми ребятами, которые получили ранения в тяжелейших боях. Вот. Выразить благодарность всему вашему народу, которые с пониманием, помощью и поддержкой отнеслись к Донбассу. Хочу выразить и поблагодарить, и низкий поклон за ваших сыновей, которые стали плечом к плечу с нами, с народом Донбасса в те дни, когда в наш дом пришла беда. Большое вам спасибо за это. Тадтаты Алан ма райста зӕрдӕбын арфӕтӕ йӕ юбилейы цытӕн дӕр. Республикӕйы бӕрӕгбоны цытмӕ ма цы делегацитӕ ӕрцыд, уыдоны хсӕн уыдысты Приднестроваг Молдаваг Республикӕ дӕр. Уазджытӕ бузныг загътой, кӕй сӕ фӕхуындӕуыд ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, цы хӕларадон ахастытӕ иу кӕны дыууӕ бӕстӕйы, уыдон кӕй ничи ӕмӕ ницы фӕцудын кӕндзӕн, уымӕй. Все прекрасно понимают, что те дружеские связи, которые наладились на протяжении десятилетий, никому не разорвать, невзирая на политические конъюнктуры, невзирая на те пожелания многих наших недругов. Поэтому мы тут по поручению председателя Верховного Совета, по поручению президента. Мы сегодня можем сказать, особенно, если позволите, я бы подчеркнул, в связи с тем, что я 10 лет не был в Южной Осетии, и те экономические и социальные преобразования, которые видны в республике, те инфраструктурные проекты, которые реализованы, нам еще раз говорят о том, что республика динамично развивается, развивается экономическая и социальная инфраструктура. Поэтому мы сегодня с удовольствием вас, с восторгом поздравляем с таким прекрасным праздником, 29-летием со дня образования. Уазджытӕ ӕхсызгонӕй банысан кодтой, нӕ республикӕйы размӕцыды къахдзӕфтӕ цӕстуынгӕ кӕй сты, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр удыхъӕдӕй фидар адӕмӕн вӕййы ахӕм тырнындзинад размӕ. Тадтаты Аланӕн Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы Президенты номӕй лӕвӕрд ӕрцыд арфӕйы фыстӕг республикӕйы бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ йӕ юбилейы нысанӕн. Донецкы адӕмон советы сӕрдар Владимир Бидёвко дӕр бӕрзонд аргъ скодта Хуссар Ирыстонимӕ ӕмахастытӕн. Тадтаты Аланимӕ фембӕлӕн рӕстӕджы банысан кодта, Хуссар Ирыстон кӕй у, фыццаг сын сӕ хӕдбардзинад чи банымадта, уыцы паддзахад. Зӕгъгӕ, Донецкы адӕм бӕрзонд аргъ кӕнынц ацы хъуыддагӕн. Мы понимаем ценность этих дней, понимаем символизм этих дней, важность не только для нынешнего поколения, но и больше для будущего. Тем более, что, будем говорить откровенно, у вас можно поучиться, поучиться, мне кажется, любому народу, как необходимо относиться к своей истории, как необходимо относиться к своим старикам. История наших взаимоотношений, как уже было сказано, есть. И в 2016 году еще, когда главой парламента был Денис Владимирович и Анатолий Ильич, в 2016 году уже был подписан меморандум о намерениях. В этом году между нашими парламентами были подписаны соглашения о сотрудничестве. Но даже без этих официальных, важных официальных документов всегда между нашими парламентами традиционно, в принципе, как и народами, были всегда добрые братские отношения. И мы за это очень признательны и парламенту Южной Осетии, и вам лично, Иван Сергеевич, и, конечно же, народу Осетии. Спасибо большое, и мы уверены, что наше взаимодействие, сотрудничество дальше будет только развиваться, как в гуманитарной, как в социальной сфере, так и в сфере сотрудничества и опыта законодательства. Ныфс бавӕрдӕуыд дарддӕр дӕр хӕларадон паддзахадты хсӕн ӕмархайд кӕй рӕздзӕн закъондӕттӕг органты ӕмвӕзадыл. Паддзахадон Думӕйы делегацийы сӕргъ та лӕууыд Паддзахадон Думӕйы Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы комитеты уӕнг Тайсауты Хъазыбег. Химӕрайсты рӕстӕджы Тадтаты Алан акцент сӕвӕрдта Уӕрӕсейы Федерацийы стыр хайбавӕрдыл Хуссар Ирыстоны цардарӕзты. Зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуыс абоны онг дӕр у цӕстуынгӕ ӕмӕ уый у бузныджы аккаг. Россия на сегодняшний день по соглашению отвечает за безопасность Республики Южная Осетия. С помощью инвестпрограммы Российской Федерации в республике республика строится, продвигается вперед. И все позитивные моменты, которые у нас есть, это по факту и налицо. Вы можете быть свидетелями этому. И, конечно же, огромная благодарность Российской Федерации, руководству Российской Федерации, Государственной Думе Российской Федерации, Совету Федерации, что мы можем именно опереться на братское плечо. И с момента становления нашей государственности всегда ощущали помощь, которая у нас есть, и лично вашу помощь по всем направлениям, лично ваше участие в жизни Республики Южная Осетия, за что народ Республики Южная Осетия благодарен и вам, и руководству Российской Федерации, и руководству Северной Осетии и Алании. Так что всегда мы рады вам и на праздники, и на все мероприятия, которые у нас проходят в республике. Тайсауты Хъазбег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕн фӕнд ис Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын. Дзырд цыд Паддзахадон Думӕйы дӕлбар цы къамис арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны геноцид банымайынӕн, уый куыстыл дӕр. Президенту мы передали решение Совета Государственной Думы, который создал специальную комиссию по геноциду осетинского народа, по письму, которое вы направили парламент, вы лично руководству и Володин на заседании на Совете Государственной Думы поднял этот вопрос, решение было принято, комиссия создана. Руководителем комиссии стал Водолацкий Виктор Петрович, первый заместитель председателя комитета по делам СНГ. Уже проведена достаточно большая работа, направлены необходимые запросы, создан экспертный совет из ведущих специалистов Российской Федерации, представляют эти люди и Академию наук, и наши исторические все объединения, организации, и географические, все остальное, все, что необходимо было, всех к этой работе привлекли. И мы согласовали с Анатолием Ильичем, хотели бы и с вами согласовать этот вопрос. Было бы, наверное, неплохо, если бы в рамках парламента Южной Осетии была бы такая группа, комиссия тоже создана, которая могла бы привлечь специалистов, экспертов. Я знаю, и президент нас проинформировал, что все необходимые документы у вас есть, их готовить не надо. И было бы хорошо, если бы мы эту работу провели бы совместно. Йӕхирдыгӕй Тадтаты Алан бузныг загъта уӕрӕсейаг коллегӕтӕн ирон адӕмӕн вазыгджын ӕмӕ принципиалон цы фарстатӕ сты, уыдонмӕ ахӕм ӕмбаргӕ ахасты тыххӕй. Паддзахадон тырысайы бӕрӕгбонӕй республикӕйы бӕрӕгбон нысан кӕныны хсӕн парламент иста ӕнӕрлӕугӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕмбӕлд йӕ фӕндзай азы юбилейыл. Фыццаг арфӕйы ныхӕстӕ райста президент Бибылты Анатолийӕ. Уый фӕстӕ арфӕйы телтӕ йӕ коллегӕтӕй сыхаг паддзахадтӕй, уӕд цы нымӕц Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Бон дӕргъы зӕгъӕн ис, йӕ кусӕн кабинет дӕр нӕ раафтид арфӕгӕнджытӕй. Парламент аппарат дӕр депутатты хайадистӕй аци мисси сыххӕст кодтой стыр ӕхсызгонӕй. Абон Алан Сергеевичӕн йӕ гуырӕнбон арфӕ кӕнӕм ноджы. Парламенты ис фыццаг хатт. Мӕ парламенты хицау. Адӕмыл баууӕндысты. Адӕмыл баууӕндысты иунӕг парламенты депутат келдем. Мӕнтӕ сӕрдар, парламент сӕрдар. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ адӕмы адӕмты исчи арфӕ кӕнут дӕуӕны. Хаймы, хайаты Хуыцау арфӕ кӕнӕд. Адӕмӕн хорз саразӕм нӕхъӕн парламент. Хайм Хуыцау бакӕнӕд. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмбисонд афтӕ у. Хсатӕ, куыстӕ, уыдон ис вестле, главный дам у адӕмы фарн. Мӕ адӕмы фарн цы хайм Хуыцау бакӕнӕд. Йӕ коллективӕн бузныг загъта юбиляр, ныфс бавӕрдта ӕнтыстджын ӕмӕ хъуыддагон архайдӕй. Зӕгъгӕ, коллективы ӕнгомдзинадыл бирӕ баст у, ӕмӕ мӕ ныфс ис, куысты гъӕд кӕй нӕ фӕцуддзӕн, уымӕй. Уым арфӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Нӕ фонджазы фӕстӕ алчидӕр сӕрбӕрзондӕй адӕмы размӕ сӕхи Амен. Ӕви та саразджыстӕм мӕнӕ Шапарати парламенты. Ӕвдон ӕххуысӕй, ӕвдон фӕрсы. Мӕнӕ Сыбанты сай Юрий мӕ. Арфӕ кӕныны миссиимӕ ма парламентмӕ фӕуазӕг Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Уый акцент сӕвӕрдта Тадтаты Аланы приоритетон архайдыл Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕнгомдӕр уӕвыны хъуыддаджы, зӕгъгӕ, уӕ ацы фидар позицийӕн аккаг аргъ лӕвӕрд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгады рдыгӕй дӕр. Всегда стояли, отстаивали интересы республики. Я считаю, что и это заслуженное поприще, это заслуженная работа. Я думаю, что все-таки пройдет время, и народ Южной Осетии оценит тот вклад, который вы вложили, повторяю, на всех направлениях, где вы работали. Бузныджы ныхӕстӕ нӕ хъусдарды тыххӕй банысан кодта йӕхирдыгӕй Тадтаты Алан ӕмӕ ӕрдзырдта Марат Кулахметов Хуссар Ирыстон территорийыл сабырад фидар кӕныны хъуыддаджы нӕ адӕмы зӕрдӕты цы ӕвӕрццаг фӕд ныууагъта, ууыл. Огромное спасибо за поздравления. Я, наверное, не скажу новость, что когда повторю, что вы именно тот человек, который в 2008 году сделал все возможное и невозможное для того, чтобы народ Южной Осетии сегодня имел ту независимость, которая есть, будучи на посту командующего миротворческим контингентом и сегодня на посту посла Российской Федерации в Южной Осетии. Вы, конечно же, очень много делаете для двухсторонних отношений между Российской Федерацией и Южной Осетией. И народ Южной Осетии это ценит, ваш плодотворный труд и на посту военачальника, и на посту чрезвычайного полномочного посла Российской Федерации. И еще раз хочу поблагодарить вас за то внимание, которое вы оказали. Йӕ юбилейы цытӕн ма Тадтаты Алан хъарм арфӕйы ныхӕстӕ райста иумиаг информацион-координацион центры директор Болататы Аланӕй дӕр. Уый дӕр ацы арфӕйы миссиимӕ парламентмӕ фӕуазӕг сӕрмагондӕй. Куыд зонӕм, ӕрӕджы ӕфсымӕрон Абхазы Республикӕйы уагъд цыдысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Уырдӕм хъусдарджытӕй хуынд ӕрцыд нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Нӕ закъондӕттӕг органӕй ӕвзӕрстыты хъусдарӕгӕй уыд парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр. Уӕдӕ цавӕр ӕмвӕзадыл уагъд ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ сын цавӕр фӕстиуӕг уыд? Была проделана та работа, которая подразумевается в рамках той задачи, которая стоит перед делегацией. Наши наблюдатели побывали на множестве участков, множестве участков и в самой столице Республики Абхазия и в других районах. В целом можно сказать, что выборы, второй тур выборов президента Абхазии прошел спокойно, в демократичном правовом русле. По предварительным итогам победил действующий президент Рауль Джумгович Хаджимба. Его уже с этим поздравил наш президент. Сейчас там в данный момент оппозиция, которая не согласна с результатами выборов, подала в Верховный суд. Сегодня, максимум завтра они ждут решения этих вопросов. Но тем не менее я хочу сказать, что мы были допущены на любые участки, в том числе и на итоговый подсчет голосов. Никаких препятствий нам не чинилось. Более того, было очень предупредительное к нам отношение. И я могу сказать, что лично к нам, к нашей делегации, никаких жалоб ни от оппозиции, ни от рядовых граждан, которые приходили на участки голосовать, не поступало. Более того, у них была многоуровневая система защиты избирательных бюллетеней. Представители каждого претендента на пост президента Республики Абхазия находились на участках, они могли все контролировать. И, на наш взгляд, таких нарушений, которые могли бы изменить ход голосования, результат голосования, мы не увидели. И это не просто слова, это действительно так. Другое дело, что у оппозиции возникли какие-то вопросы, связанные с их собственным законодательством. Ну, об этом мы судить не можем. Мы в любом случае признаем выбор народа Абхазии и желаем им процветания, желаем, чтобы их выбор был правильным, желаем, чтобы они все сплотились вокруг того лидера, которого избрал народ Абхазии. А были у вас встречи помимо этого? Разумеется, у нас были встречи и с председателем парламента Валерием Ильичем Кварчия, и с его замами, были встречи с министрами, в том числе и с министром экономики. Много интересных вопросов обсуждалось. Ну, разумеется, наша поездка не предполагала заключения каких-то договоров или чего-то другого. Но тем не менее, предварительное обсуждение разных интересных достаточно для обоих стран проектов, все-таки обсуждения эти были. И ряд предложений я привез с собой в парламент. Также в делегации был сотрудник администрации президента Республики Южная Осетия Алан Дюсоев. Он, в свою очередь, разумеется, такой же пакет предложений, который касается больше исполнительной власти, конечно, привез в свое ведомство. Ну, будем смотреть, что из этого получится.